croeso nôl Hans. Yn anffodus, mi nes I mynd allan neithiwr. A do, confession time, mi nes I cael dioddefau. So, at first, don't succeed, try and try again. Dwi yn mynd I barhau I trael gwneud hyn successfully. A fi'n mynd dangos I fi hyn bod fi yn gallu cadw'n gryf. So, heno, fi oedd yn ei swper. Fi wedi dod mas â gwyn rhai pobl yn y fflat. Ia, pob lwcyn I gyd bod neb yn marw o salmonella. Chi'n mwynhau'r bwyd fi wedi gwneud, boys? Opinion go iawn, please. Well, actually, really nice. Edible, actually. Oh! Ydych chi'n mwynhau'r gwyn? So heno, da ni'n aros fewn a dwi'n meddwl dwi'n gwneud swper yr fflat. A ie, jyst chwarae siared. Dwi'n really hungover, boys. Nes I gwario dda o leia 50 quid neithwr. So basically, pob peth dwi wedi bod yn safio, dwi wedi endro lan y gwario fo. Fi really ddim yn dda yn neud y dry January yma, boys. Fi really ddim. Fucking impossible. So, dwi'n ôl. Helo, Hanswyr. Chi'n iawn? Mae'n ddi Sul heddi, a fi'n mynd edrych yn ôl ar wythnos sy wedi bod. So, fi wedi bod allan rhyw 2-3 gwaith, a dim wedi bod yn sych yn Ionawr wythnos yma. Fi wedi wneud yn shocking attempt I trio bod yn cadw at Ionawr sych. Fi ddim wedi wneud yn dda iawn o gwbl. Ond, fi wedi cyto lawr a lot, fel fi wedi cadw wrth yfed gwyn yn fflat, fi wedi bod yn entertainio fi hun. Gwneud yn well a beth fi wedi bod, edrych nôl at mis Tachwedd a mis December, amser Nadolig yma, oedd da fi glasur o wyn yn llaw bob nos beth I fod. Mae wythnos nesa mi fod lot fwy sych, dwi'n teimlo. Cael I weld fan mynd, boys. Dwi siŵr nad fatha'n gallu dod mas o'r twll ma, neu dwi'n mynd I cario flan, mynd y ddyfnach mewn i'r pit mawr o alcohol yma. Y students yn gallu bod yn. Cael I weld.